Kali ini kita akan melakukan unboxing. Ini berupa produk dari sebuah perusahaan terkenal dari Swedia bernama Oriflame. Kita ada 4 barang, dan 2 barang ini ada yang satu set untuk pria, yaitu Gotham Belt dan Gotham Watch. Yang kedua ada produk makeup brush stand untuk yang wanita. Dan yang ketiga ini sebenarnya hadiah, tapi udah nggak berlaku lagi hadiahnya. Untuk mau beli produk ini dapat hadiah ini. Ini floatable silicone water bottle dari Lock and Lock. Ya, bisa dilihat barangnya. Bisa dilihat produk kita ini dari segi kotaknya. Di belakangnya tertuliskan FSC Mix. Merek apa pula itu? Yuk, langsung aja kita buka. Ya, pas dibuka nih ada ininya, cover iniannya, cover busanya, dan ini adalah jamnya. Bisa dilihat ya jamnya. Barang yang kedua dari yang versi dan atau seri Gotham adalah Gotham Belt, ikat pinggang untuk pria. Yuk, langsung aja kita buka ya. Ini kotaknya begini nih. Nggak ada tulisan apa-apa sih, cuma ada FSC kayak jam ya. Yuk, buka aja. Oh, ini sabuknya. Sabuk untuk pria. Lumayan panjang, tapi dia slim, terus dia bahannya tuh keras gitu buatnya. Ini buat pria kantor ini. Barang yang ketiga adalah ini makeup brush stand untuk yang wanita. Ini dari besi sih kelihatannya. Oh, ada panduan cara pemakaiannya nih. Kita buka aja. Oh, bener. Kan dari besi sih, kayak plastik tapi di double-doubling gitu. Dia ditaruh di dalam inian, paper wrap. Ini ada secari kertas buat panduannya. Terus ini kalau dari kertas ini tuh kayak yang buat standingannya. Terus ini nanti begini nih. Oh. Terus ini di bawahnya. Gini apa ginilah, gitulah pokoknya. Nah, barang terakhir yang kita unboxing ini yang berupa hadiah. Yang dari Lock and Lock ini yang floatable silicone water bottle. Langsung aja kita buka.
Kok giniin aja nggak bisa, kita buka aja langsung yuk. Bisa dilihat ya dalamnya nih. Warna kuning sepertinya. Di kotaknya nggak ada apa-apa lagi, kita taruh aja. Taruh sini aja ya. Warna kuning ya. Lumayan nih. 1 liter, floatable lagi. Buat kalian yang suka olahraga nih, bagus nih. Boleh juga dipakai ke sekolah kalau mau mah. Wah, dia locking sistemnya juga ada ya. Bagus dia. Dipakai nggak bocor ini. Ini kalau dibuka anginnya langsung masuk. Dibuka, kita remas, lipet deh. Terus ini kunci. Ya, itu aja unboxingnya dengan barang-barang dari Oriflame ini. Semoga unboxing ini bisa bermanfaat ya. Mungkin mau beli gitu, bisa aja langsung di link ada di deskripsi di bawah.